yn y canol. Y bas i Darlington. Darlington! O! Gol ragorol i Alex Darlington! Gol allan o ddim byd yn rhoi e-bus nôl yn y gêm munud cyn yr egwyl. Llai na 5 munud ar ôl. Kane Owen i'w chymryd ti a dyna hi. Pen y bont yn selio i buddugoliaeth gyntaf ers mis Tachwedd. Drobo. Draper! Dyna chi chwip o ergyd. Dyna chi chwip o gol. Neu nawfed gol y tymor i Greg Draper. Mendes, mlaen i Williams i troi i Ryan Williams. A'r bas i mewn i lwybr. Paulo Mendes, heibio i Brookwell. Amlw yr eildro i Mark Williams. Williams yn ergyd! Y daflu mantais am yr yswyd. Mendes yn ei chanol i. A wedyn yn rhyddhau Mark Williams.